Chers frères et sœurs dans la foi, aujourd'hui, nous nous rassemblons pour partager une prière puissante qui nous permet de débloquer une situation difficile. Cette prière est basée sur les psaumes 35, 44, 51 et 143, qui sont des passages bibliques riches de signification spirituelle profonde et qui offrent des clés pour faire face aux défis et obtenir la délivrance. Commençons par le psaume 35, un psaume de supplication et de protection contre les ennemis et les injustices. Ce psaume nous enseigne à crier vers le Seigneur et à lui demander de combattre en notre faveur. Il exprime notre besoin urgent de la présence et de l'intervention de Dieu dans les situations où nous sommes confrontés à des adversités, des attaques et des persécutions. En priant ce psaume avec foi, nous invoquons la puissance de Dieu pour nous protéger, défendre notre cause et nous délivrer de nos ennemis. Passons maintenant au psaume 44, un psaume de lamentation et de confiance en Dieu dans les temps de détresse. Ce psaume exprime les difficultés et les souffrances que le peuple de Dieu peut traverser, mais il rappelle également la fidélité de Dieu et son pouvoir de délivrance. En le priant avec sincérité, nous reconnaissons nos faiblesses et nos épreuves, mais nous nous appuyons sur la grâce et la miséricorde de Dieu pour nous délivrer et nous donner la victoire. Ce psaume nous encourage à placer notre confiance en Dieu, même lorsque les circonstances semblent désespérées. Le psaume 51 est un psaume de repentance et de purification. Il exprime la reconnaissance de nos péchés et notre désir de revenir à Dieu pour obtenir le pardon et la restauration. En priant ce psaume avec humilité et contrition, nous nous ouvrons à la grâce de Dieu qui efface nos transgressions et nous donne un cœur pur. Ce psaume nous rappelle que Dieu est prêt à nous accorder son pardon lorsque nous nous tournons vers lui avec un esprit repentant. Enfin, nous arrivons au psaume 143, un psaume de supplication et de recherche de guidance divine. Ce psaume exprime notre besoin de l'aide et de la direction de Dieu dans les moments de confusion, de découragement et de désorientation. Il nous enseigne à nous tourner vers Dieu comme notre refuge et à lui demander de nous montrer le chemin à suivre. En priant ce psaume avec sincérité et confiance, nous ouvrons notre cœur à la sagesse et à la conduite divine, nous permettant ainsi de naviguer avec succès à travers les situations difficiles de la vie. Mes chers frères et sœurs, ces 4 psaumes, psaume 35, psaume 44, psaume 51 et psaume 143, offrent des prières puissantes qui nous aident à débloquer une situation difficile. Que nous les prions avec foi, avec une conviction profonde et une confiance inébranlable en la fidélité de Dieu. Comme nous nous tournons vers lui dans la prière, puissions-nous trouver la délivrance, la paix et la sagesse nécessaires pour surmonter les obstacles et voir la manifestation de sa puissance dans nos vies. Que ces prières nous conduisent vers une relation plus profonde avec Dieu et nous aident à expérimenter la plénitude de sa grâce et de sa miséricorde. Que nous puissions trouver en lui notre secours et notre refuge dans les moments de détresse, et que nous puissions être témoins de sa puissance libératrice à l'œuvre dans nos situations difficiles. Prions ensemble, en utilisant ces psaumes comme des outils puissants de communication avec notre Créateur. Que nos cœurs s'ouvrent à sa voix, que nos esprits soient renouvelés par sa parole et que nos vies soient transformées par sa grâce et sa puissance. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Amen. Premier psaume. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande compassion, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité, et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi, purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir au holocauste. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands ta bienveillance sur Sion, pour rétablir les murs de Jérusalem.
Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Ce psaume est un psaume de repentance, où le roi David reconnaît ses péchés et demande à Dieu de lui accorder le pardon, la purification et la restauration spirituelle. Il exprime le désir d'avoir un cœur pur et un esprit renouvelé. Ce psaume est utilisé dans les prières et les moments de réflexion pour rechercher la miséricorde et la grâce de Dieu. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun être vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me terrasse dans la poussière, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme a soif de toi, comme une terre desséchée. Pause. À toi de me répondre, Éternel. Mon esprit est à bout. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi entendre dès le matin ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je lève mon âme à toi. Délivre-moi de mes ennemis, Éternel. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis, et fais périr tous ceux qui me persécutent, car je suis ton serviteur. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voix soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent « Ah! Ah! Nos yeux ont vu. » Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah! Voilà ce que nous voulions. » Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti. » Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Et qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Au chef des chantres.
avec instrument à cordes. Cantique de David. Lorsque les Ziphiens vinrent dire à Saül, David n'est-il pas caché chez nous? Ô Dieu, sauve-moi par ton nom, et rends-moi justice par ta puissance. Ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche. Car des étrangers se sont levés contre moi, des hommes violents en veulent à ma vie, ils ne portent pas attention à Dieu. Mais voici, Dieu est mon secours, le Seigneur est le soutien de mon âme. Il fera retomber le mal sur mes ennemis, dans ta fidélité, anéantis-les. Je t'offrirai de bon cœur des sacrifices, je louerai ton nom, ô Éternel, car il est favorable. Car il me délivre de toute détresse, et mes yeux se réjouissent à la vue de mes ennemis. Premier psaume. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande compassion, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité, et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir au holocauste. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands ta bienveillance sur Sion, pour rétablir les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Ce psaume est un psaume de repentance, où le roi David reconnaît ses péchés et demande à Dieu de lui accorder le pardon, la purification et la restauration spirituelle. Il exprime le désir d'avoir un cœur pur et un esprit renouvelé. Ce psaume est utilisé dans les prières et les moments de réflexion pour rechercher la miséricorde et la grâce de Dieu. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun être vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me terrasse dans la poussière, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme a soif de toi, comme une terre desséchée. Pause. À toi de me répondre, Éternel. Mon esprit est à bout. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi entendre dès le matin ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je lève mon âme à toi. Délivre-moi de mes ennemis, Éternel. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis, et fais périr tous ceux qui me persécutent, car je suis ton serviteur. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut.
Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voix soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent, ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, ah! Voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons englouti. Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Et qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Au chef des chantres. Avec instrument à cordes. Cantique de David. Lorsque les Iphiens vinrent dire à Saül, David n'est-il pas caché chez nous? Ô Dieu, sauve-moi par ton nom, et rends-moi justice par ta puissance. Ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche. Car des étrangers se sont levés contre moi, des hommes violents en veulent à ma vie, ils ne portent pas attention à Dieu. Mais voici, Dieu est mon secours, le Seigneur est le soutien de mon âme. Il fera retomber le mal sur mes ennemis, dans ta fidélité, anéantis-les. Je t'offrirai de bon cœur des sacrifices, je louerai ton nom, ô Éternel, car il est favorable. Car il me délivre de toute détresse, et mes yeux se réjouissent à la vue de mes ennemis. Premier psaume. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande compassion, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité, et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir au holocauste.
Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands ta bienveillance sur Sion, pour rétablir les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Ce psaume est un psaume de repentance, où le roi David reconnaît ses péchés et demande à Dieu de lui accorder le pardon, la purification et la restauration spirituelle. Il exprime le désir d'avoir un cœur pur et un esprit renouvelé. Ce psaume est utilisé dans les prières et les moments de réflexion pour rechercher la miséricorde et la grâce de Dieu. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun être vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me terrasse dans la poussière, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme a soif de toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de me répondre, Éternel. Mon esprit est à bout. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi entendre dès le matin ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je lève mon âme à toi. Délivre-moi de mes ennemis, Éternel. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis, et fais périr tous ceux qui me persécutent, car je suis ton serviteur. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voix soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent, ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, ah! Voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons englouti. Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Et qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel,
Qui veut la paix de son serviteur? Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Au chef des chantres. Avec instrument à cordes. Cantique de David. Lorsque les Iphiens vinrent dire à Saül, David n'est-il pas caché chez nous? Ô Dieu, sauve-moi par ton nom, et rends-moi justice par ta puissance. Ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche. Car des étrangers se sont levés contre moi, des hommes violents en veulent à ma vie, ils ne portent pas attention à Dieu. Mais voici, Dieu est mon secours, le Seigneur est le soutien de mon âme. Il fera retomber le mal sur mes ennemis, dans ta fidélité, anéantis-les. Je t'offrirai de bon cœur des sacrifices, je louerai ton nom, ô Éternel, car il est favorable. Car il me délivre de toute détresse, et mes yeux se réjouissent à la vue de mes ennemis. Premier psaume. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande compassion, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité, et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi, purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir au holocauste. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands ta bienveillance sur Sion, pour rétablir les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Ce psaume est un psaume de repentance, où le roi David reconnaît ses péchés et demande à Dieu de lui accorder le pardon, la purification et la restauration spirituelle. Il exprime le désir d'avoir un cœur pur et un esprit renouvelé. Ce psaume est utilisé dans les prières et les moments de réflexion pour rechercher la miséricorde et la grâce de Dieu. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun être vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me terrasse dans la poussière, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme a soif de toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de me répondre, Éternel. Mon esprit est à bout. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi entendre dès le matin ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je lève mon âme à toi. Délivre-moi de mes ennemis, Éternel. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis, et fais périr tous ceux qui me persécutent, car je suis ton serviteur. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires,
combat ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voix soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent, ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, ah! Voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons englouti. Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Et qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Au chef des chantres. Avec instrument à cordes. Cantique de David. Lorsque les Iphiens vinrent dire à Saül, David n'est-il pas caché chez nous? Ô Dieu, sauve-moi par ton nom, et rends-moi justice par ta puissance. Ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche. Car des étrangers se sont levés contre moi, des hommes violents en veulent à ma vie, ils ne portent pas attention à Dieu. Mais voici, Dieu est mon secours, le Seigneur est le soutien de mon âme. Il fera retomber le mal sur mes ennemis, dans ta fidélité, anéantis-les. Je t'offrirai de bon cœur des sacrifices, je louerai ton nom, ô Éternel, car il est favorable. Car il me délivre de toute détresse, et mes yeux se réjouissent à la vue de mes ennemis. Premier psaume. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande compassion, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité, et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé,
et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir au holocauste. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands ta bienveillance sur Sion, pour rétablir les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Ce psaume est un psaume de repentance, où le roi David reconnaît ses péchés et demande à Dieu de lui accorder le pardon, la purification et la restauration spirituelle. Il exprime le désir d'avoir un cœur pur et un esprit renouvelé. Ce psaume est utilisé dans les prières et les moments de réflexion pour rechercher la miséricorde et la grâce de Dieu. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun être vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me terrasse dans la poussière, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme a soif de toi, comme une terre desséchée. Pause. À toi de me répondre, Éternel. Mon esprit est à bout. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi entendre dès le matin ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je lève mon âme à toi. Délivre-moi de mes ennemis, Éternel. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis, et fais périr tous ceux qui me persécutent, car je suis ton serviteur. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voie soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent, ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, ah! Voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons englouti. Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble,
ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Et qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Au chef des chantres. Avec instrument à cordes. Cantique de David. Lorsque les Iphiens vinrent dire à Saül, David n'est-il pas caché chez nous? Ô Dieu, sauve-moi par ton nom, et rends-moi justice par ta puissance. Ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche. Car des étrangers se sont levés contre moi, des hommes violents en veulent à ma vie, ils ne portent pas attention à Dieu. Mais voici, Dieu est mon secours, le Seigneur est le soutien de mon âme. Il fera retomber le mal sur mes ennemis, dans ta fidélité, anéantis-les. Je t'offrirai de bon cœur des sacrifices, je louerai ton nom, ô Éternel, car il est favorable. Car il me délivre de toute détresse, et mes yeux se réjouissent à la vue de mes ennemis. Premier psaume. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande compassion, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité, et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi, purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir au holocauste. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands ta bienveillance sur Sion, pour rétablir les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Ce psaume est un psaume de repentance, où le roi David reconnaît ses péchés et demande à Dieu de lui accorder le pardon, la purification et la restauration spirituelle. Il exprime le désir d'avoir un cœur pur et un esprit renouvelé. Ce psaume est utilisé dans les prières et les moments de réflexion pour rechercher la miséricorde et la grâce de Dieu. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun être vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me terrasse dans la poussière, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme a soif de toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de me répondre, Éternel. Mon esprit est à bout. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi entendre dès le matin ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je lève mon âme à toi. Délivre-moi de mes ennemis, Éternel. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis,
et fais périr tous ceux qui me persécutent, car je suis ton serviteur. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voix soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent, ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, ah! Voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons englouti. Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Et qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Au chef des chantres. Avec instrument à cordes. Cantique de David. Lorsque les Iphiens vinrent dire à Saül, David n'est-il pas caché chez nous? Ô Dieu, sauve-moi par ton nom, et rends-moi justice par ta puissance. Ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche. Car des étrangers se sont levés contre moi, des hommes violents en veulent à ma vie, ils ne portent pas attention à Dieu. Mais voici, Dieu est mon secours, le Seigneur est le soutien de mon âme. Il fera retomber le mal sur mes ennemis, dans ta fidélité, anéantis-les. Je t'offrirai de bon cœur des sacrifices, je louerai ton nom, ô Éternel, car il est favorable. Car il me délivre de toute détresse, et mes yeux se réjouissent à la vue de mes ennemis. Premier psaume. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande compassion, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité, et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint.
Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir au holocauste. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands ta bienveillance sur Sion, pour rétablir les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Ce psaume est un psaume de repentance, où le roi David reconnaît ses péchés et demande à Dieu de lui accorder le pardon, la purification et la restauration spirituelle. Il exprime le désir d'avoir un cœur pur et un esprit renouvelé. Ce psaume est utilisé dans les prières et les moments de réflexion pour rechercher la miséricorde et la grâce de Dieu. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun être vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me terrasse dans la poussière, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme a soif de toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de me répondre, Éternel. Mon esprit est à bout. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi entendre dès le matin ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je lève mon âme à toi. Délivre-moi de mes ennemis, Éternel. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis, et fais périr tous ceux qui me persécutent, car je suis ton serviteur. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voix soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent « Ah! Ah! Nos yeux ont vu. » Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu.
Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah! Voilà ce que nous voulions. » Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti. » Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Et qu'ils disent sans cesse, « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Au chef des chantres. Avec instrument à cordes. Cantique de David. Lorsque les Iphiens vinrent dire à Saül, David n'est-il pas caché chez nous? Ô Dieu, sauve-moi par ton nom, et rends-moi justice par ta puissance. Ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche. Car des étrangers se sont levés contre moi, des hommes violents en veulent à ma vie, ils ne portent pas attention à Dieu. Mais voici, Dieu est mon secours, le Seigneur est le soutien de mon âme. Il fera retomber le mal sur mes ennemis, dans ta fidélité, anéantis-les. Je t'offrirai de bon cœur des sacrifices, je louerai ton nom, ô Éternel, car il est favorable. Car il me délivre de toute détresse, et mes yeux se réjouissent à la vue de mes ennemis. Premier psaume. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande compassion, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité, et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir au holocauste. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands ta bienveillance sur Sion, pour rétablir les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Ce psaume est un psaume de repentance, où le roi David reconnaît ses péchés et demande à Dieu de lui accorder le pardon, la purification et la restauration spirituelle. Il exprime le désir d'avoir un cœur pur et un esprit renouvelé. Ce psaume est utilisé dans les prières et les moments de réflexion pour rechercher la miséricorde et la grâce de Dieu. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun être vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me terrasse dans la poussière, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme a soif de toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de me répondre, Éternel. Mon esprit est à bout. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi entendre dès le matin ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je lève mon âme à toi. Délivre-moi de mes ennemis, Éternel. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu.
Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis, et fais périr tous ceux qui me persécutent, car je suis ton serviteur. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voix soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent, ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, ah! Voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons englouti. Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Et qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Au chef des chantres. Avec instrument à cordes. Cantique de David. Lorsque les Iphiens vinrent dire à Saül, David n'est-il pas caché chez nous? Ô Dieu, sauve-moi par ton nom, et rends-moi justice par ta puissance. Ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche. Car des étrangers se sont levés contre moi, des hommes violents en veulent à ma vie, ils ne portent pas attention à Dieu. Mais voici, Dieu est mon secours, le Seigneur est le soutien de mon âme. Il fera retomber le mal sur mes ennemis, dans ta fidélité, anéantis-les. Je t'offrirai de bon cœur des sacrifices, je louerai ton nom, ô Éternel, car il est favorable. Car il me délivre de toute détresse, et mes yeux se réjouissent à la vue de mes ennemis. Premier psaume. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande compassion, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité, et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront.
Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir au holocauste. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands ta bienveillance sur Sion, pour rétablir les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Ce psaume est un psaume de repentance, où le roi David reconnaît ses péchés et demande à Dieu de lui accorder le pardon, la purification et la restauration spirituelle. Il exprime le désir d'avoir un cœur pur et un esprit renouvelé. Ce psaume est utilisé dans les prières et les moments de réflexion pour rechercher la miséricorde et la grâce de Dieu. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun être vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me terrasse dans la poussière, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme a soif de toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de me répondre, Éternel. Mon esprit est à bout. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi entendre dès le matin ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je lève mon âme à toi. Délivre-moi de mes ennemis, Éternel. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis, et fais périr tous ceux qui me persécutent, car je suis ton serviteur. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voix soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent, Ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel,
tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, ah. Voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons englouti. Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Et qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Au chef des chantres. Avec instrument à cordes. Cantique de David. Lorsque les Iphiens vinrent dire à Saül, David n'est-il pas caché chez nous? Ô Dieu, sauve-moi par ton nom, et rends-moi justice par ta puissance. Ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche. Car des étrangers se sont levés contre moi, des hommes violents en veulent à ma vie, ils ne portent pas attention à Dieu. Mais voici, Dieu est mon secours, le Seigneur est le soutien de mon âme. Il fera retomber le mal sur mes ennemis, dans ta fidélité, anéantis-les. Je t'offrirai de bon cœur des sacrifices, je louerai ton nom, ô Éternel, car il est favorable. Car il me délivre de toute détresse, et mes yeux se réjouissent à la vue de mes ennemis.